que nada, buenas noches. Buenas noches. Noches, pues solo noches. Cuídense, diviértanse, tengan un lindo partido. Mal ahí, pero... De ambas, que ganen lo mejor. Pará, si sos mala, mi problema no es. ¿Saque o arco? Saque. Dale, ¿arco este o qué? ¿Se quedan acá? Dale. Buen partido, chicas, diviértanse. ¡Dale, crúzala! ¡Pasa! ¡Eso! ¡Eso! todos juntos un toque? ¿Te quedas todos juntos? Sí. Ahí vuelvo, dame un segundo que respire. ¡Dale, cruzala! ¡Dale, papi! Arriba, arriba, arriba. Tranqui, tranqui, dale, dale, dale. Anda segura, no saltes. El pie y las piernas. La línea, vamos con la línea. ¿Quieres aparecer? Ah. Bien, Mica. Sigo, sigo, tiene ventaja. Ay, no llego. Mira, mami. Sánchez, déjame la arquera, por favor. Vamos de vuelta. Acá. Ahí. Córner, córner, córner. Tira, tira. Segunda falta, tocase el tobillo, por eso se le va. Cuidado. Luqui. Bien, mala dos. ¿Qué le pasó? Dale, venga, pase. Juego. Bien, vamos a la esquina. ¿Está bien? Sí, no, boludo, no cabrón una bola, ¿cuánto que?